Aruba, Boneiru y Corsou, bon nochi, feliz djaluna, bon comienzo di siman. Esnan siguiendo nos online, bon bini den otro edicion di Power News. Ami ta Julissa Margarita, ban wak kico tur tin den noticia pa awe, 13 di maart. Den nos titularnan. Benny Sivinger pronto lo tin contesta pa cu dump Parkietenbos. Rampenbestrijding Aruba lo participa na training den caso di tsunami. Partidonan politico anunciando mas candidato nobo. Noticia ta cuminsa awor. Di parti di Minister Benny Sievinger e comision ta haciendo su trabou pa start e planta y otro siman lo e tin un contesta ariba esaki. Mester a haci un analisis ariba pieza cu e machine lo mester y si ta logra pone esaki traha pa mula mata, blachi y palo. Tambe minister a bisa cu nan tin placa un banda pa e trabou. No, e comision ta haciendo su trabou. Ultimo biaha cu ami a puntra inoficial, nan ta bezig haciendo e analisis. Mi a papia cu colega de mesa prome cu el a biaha pa Venezuela y a bisa mi cu otro siman e ta yama e comision pa wak con leu nan ta y si nan mester algun dia ainda pa yega na e conclusionnan of nan ta cla caba y awor e pa nos tuma decisionnan. Dus otro siman probablemente Nos lo tin mas informacion over di e situacion pa loke ta trata e machine di Parkietenbos cu nos kier a purba di usa pa en todo caso pa e sushi cu ta di mata cu ta sushi cu no ta contamina si nos por usa e machine pa esey y e ora ey nos lo tene di comision. E intencion di comision ta ta pa analisa kico mester pa e machine por start Kiko lo kosta, ki sort di piesa mester, anto e ora pa nos hasi un test pa wak si e mashin por handle e sushi ku nos nos ta papia di dje ku ta sushi di di mata i sushi ku no tin kontaminashon den dje. Dus e análisis ei nan ta hasiendo, probablemente por ta nan ta kla kaba, pero otro siman nos lo haya sa e ora ei. Si e ta invershonnan chikito ku nos ta premirá ta piesanan ku por ta, Nos lo tin e placa p'esey, ta depende cuanto placa nos mester pa pieza cu mester worde cumpra of order. Dus nos tin cu wak kico e resultado esey, pero nos tin un placa reserva cu nos por usa p'esey. Otro comision cu ta cay bao minister di medio ambiente cu ainda ta haciendo diferente analisis Kon nos ta bai verwerk sushi a korto plaso i a largo plaso. Te awor aki nan kumida tende e komishon ta bezig ku incineratornan ku nos lo tin ku wak sea nos ta aloká nan un parti na Parkietenbos me òf serka einan pa nos por kima sushi den un forma ku ta no ta dañino pa medio ambiente pero ku ta bai yuda solushoná e E kantidat di sushi ku ta bai Parkietenbos pa asina i poko poko bai over na algo nobo ku e otro komishon. Dus nos tin dos komishon, esun ku ta trahando riba e mashin i e otro ku ta trahando riba long term. A korto plaso nos lo por purba di e kantidat di sushi ku ta bai riba landfill minimalis'é si e mashin lo por usa e matanan ku nos lo ke bai usa enanan. I a término largo e ora esei ta intenshon ku no ta bai tin kimamentu einan mas. Dus esei ta un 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 promesa ku nos a Minister Presidente a primintí ku for di yanüari kaba i esei e otro komishon ta trahando riba dje pa no tin en todo kaso kimamentu manera ku e ta awor aki nan ariba Parkito Bos himself pero ta sosodé den un incinerator ku ta un un ambiente será i e ora ei lo no tin ningun problema ku huma. Sindicato STA pa medio di su presidente Diego de Cuba ta lamenta cu no a tende nada mas di gobierno y di Serlimar riba loke keda palabrá pa instala comisionnan pa lanta e planta na dump di Parkietenbos. E intencion ta pa lanta un parti e planta cu lo por yuda mula palo, blachi, esta di mata cu por usa bek den naturalesa. Despues di e encuentro cu nos tabata tin cu E ministernan na Prikibos a keda palabrá ku lo a lanta un komishon. A keda palabrá ku nan lo trese den e persona ku sa di e parti di elektrisidat pa ku e planta aki i pa wak kon nos a bai start e op. I a keda palabrá tambe ku lo hasi un limpiesa di ful e planta. Mi tin ku bisa ku lamentablemente nos di parti sta no a skucha nada mas di parti esei. Anos tabata di ehersé un par di tarea, pero e tareanan ku nos mester a bai ehersé ta a base di lokual ku e rapòrtnan lo a saka afó di e komishonnan ku lo mester a wòrdu instalá. Pero lamentablemente nos no a haña niun feedback mas di e di parti ni di parti di gobièrnu ni di parti di Selimar. I e tempu ta pasa i nos ta lamentá esaki masha hopi mes i nos kier mira solushon pa ku e situashon aki nana. I mi ta kere den siman ku ta bin kinana nos lo bai pidi un reunion ku gerensia di Selimar, tambe ku Minister Mike de Meza i ku Minister Benzi Vinger pa nos sa e stand van zaken. Dus kon nos ta pará pa ku e situashon di Selimar, prinsipalmente esun di Prikibos. Pasobra wak, ta un bruhashon hopi añas, no? Di kòrda bo ta ta hopi tempu e planta ki nan a keda pará einanan, ta hopi kos tin pa bai wòrdu evaluá. Lógikamente nos a palabrá ku no ta bai start e òp full full tròt manera mi ta bisa, pero den fase. I e promé fase ku nos a palabrá ku nos ta bai wak e posibilidat, i e posibilidat ta ei, bo tin di kambia djentenan lógikamente. Pa bo bai shred mata ku palu, ku blachi, ku tur e kon di desperdisionan di naturalesa ku bo por usa bek den naturalesa. Anto esei ta lokual ku nos a palabrá último i esei ta lokual ku nos a pidi nan pa hasi un evaluashon ariba e pida ei. Pasobra si nos tin di bai hasi un evaluashon ariba ful ful e planta mi ta kere sa ki tin di bai den fase mirando e tanto añasnan ku e planta aki a keda pará i E pida ei nos kier mira un start up ariba dje, pasobra e pida ei lo nifiká siguramente un diesinku pa 20 por siento di desperdisio ku por wòrdu prosesá pa e planta akinanan den e start up. Pero lamentablemente manera mi a bisa wor i kaba nos no a haña nada i nos no a tende si gobièrnu berdaderamente lo bai invertí Algo riba dje, mas ainda nos no a tende nada ku a bin dilanti, nos a tende hopi gritu si di sierto parlamentarionan tokante di di priki bos i estado ei. Tin preokupashon den den komunidat tambe pa esaki, foral Simon Antonio i e bario einan rònt di priki bos mes. Pero mi ta bisa ku nos mester kuminsá pa kaba si, pasobra si nos keda warda trobe e kos aki ta bole muri, e ta bole drumi, anto Práktikamente nos ta den porta di elekshon kaba tur hende sa kiko bai pasa. Dus por bin un kambio di signatura di gobièrnu, anto kiko ti pasa e ora? Nos ta pasa pa un break kòrtiku, asina nos bolbe nos ta bai anunsiá e kandidatonan nobo pa partido por i partido mep. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect, and the quality you deserve. See the Do It Members flyer for great savings. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? Yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Robin N. Didder y Curtis Fraser a keda oficialmente introduci como e dos candidatonan nobo riba e lista di partido por e Forsa Nobo. Otmar Oduber a haci e anuncio aki awe mainta pa despues pasa palabra pa Fraser y Didder, kendenan ta duna detaye di nan vision pa Aruba. Mi enfoke spesífikamente mi kier pa ta riba Parlamento, paso e funshonamentu di Parlamento di Aruba mi ta un e ta e organo di mas haltu, e ta hopi importante, anto e nan mi ta wak e ta laga hopi di deseá den aktualmente nos tin eshunan den maneho den un par di ministerionan, anto e ta toka mi ta haña Parlamento pa yama e esunnan enkargá pa puntra dikon na unda anto pa por bin ku sugestinan. Hopi leinan mester wòrdu pasá aktualmente, esei tambe ta tarea di Parlamento. Anto e aktitut di si ta mi koló, mi ta voor, si ta no ta mi koló, mi ta tegen, esei tin ku kambia. Pasobra e rumbo ku Aruba ta bayendo no ta un rumbo bon. Nos, ya, mi no ke bai den muchu kon negativo, so so esei no ta mi style tampoko. Pero e debe di Aruba ta hopi haltu, anto nos mester kumsa wake up ku e úniko motibo dikon nos ta bon ainda pasobra nos tin e sosten di Hulanda. Anto nos mester riba nos mes, nos semper ta bisa basta di nos mes un kas, nos mester por riba nos mes pa riba dos pia orguyoso anto bisa den mi kas ami por maneh'é bon, anto ami ta hasi lo korekto pa mi pais. Anto den plannan spesífiko nos ta papiando den partido, anto e ora ei nos ta disidí ku e programa nos ta esaki huntu, anto esei ta komo un tim nos ta esaki, dus mi no ke bai den presis tur plannan spesífiko, pero esei ta e vishon. Komo maestro di skol mi a ripará ku tin tres ministerio ku no a haña su debida atenshon ku nan por mas, esei ta enseñansa, asuntunan sosial i hustisia. E parti di enseñansa mi ta bai elaborá riba di dje. Mi ta haña ku na Aruba e polítikonan semper ta papia over sinku istrea, ku nos ta biba riba un nivel di sinku istrea. Anto mi ta puntra mi mes, anto mi ta hopi kurioso pa haña sa, kuantu estrea enseñansa lo haña? Pasobra komo maestra mi ta ripará ku nos falta hopi. Nos tin edifisionan masha bunita, pero un kos nos ta lubidando, e gobièrnu awoki ta lubidando, e parti di ser hende, e parti pa dediká tempu na nos muchanan ku debe ser i nos maestronan. Bèrdat nos a firma, nos a skibi un rapòrt di veilige school i gezonde school, pero kon veilig en bèrdatmente nos skolnan ta? Te ora algo sosodé, nan ta bin huntu wak kiko nos por a hasi. Fi kuminsamentu, fi ora bo a firma algo i bo a pone in place, bo mester tin tur e randvoorwaarden pa kumpli kuné. I p'esei m'a disidí bi ta den driver's seat, e stul di chauffeur, ku un focus diferente pa enseñansa, pa nos por bai dilanti. Si gobièrnu bin, gobièrnu bai, nos tin ku traha un plan nashonal pa bisa lokual nos ta kumpli kuné komo Arubiano. I den Parlamento, den gobièrnu, nos ta sigui kuné, no ku nos bai kambia. Formashon di hende, mi a bisa, ta masha importante. Plan nashonal ta mi bisa kaba. Pero ora nos traha un plan nashonal, lo mi ke sa ken ta e stakeholdersnan. Lo mi ègt ke sa si stakeholdersnan tin enseñansa na pecho. Esei ta hopi importante. I pa bo tin enseñansanan na pecho bo tin ku bai den vèlt. Bo tin ku bai wak kiko e maestronan en bèrdat ta sinti ku nan por hasi kambio pa nos edukashon. Tur aña Aruba ta participa na un training di tsunami cu ta wordo organisa den e region di Caribe. E aña aki esaki lo tuma lugar dia 21 di maart proximo. Loke ku ta hasiel partikular e aña aki, ku e senario ku tin stipulá pa train, ta pone ku aki rato medio ta bai den e parti tékniko ku ta pone ku Ta duna nos ongeveer un ora i binti minuut pa kuarenta minuut pa nos por evakuá tur hende rònt di e kostanan di Aruba. Aki rato ora ku meteo bai den e parti tékniko ku mas dato di e senario ku ariba nivelnan internashonal nan a stipulá i anos a eskohé, ta duna rampenburo pasa dor di e tsunami plan. I no ta duna nos muchu espasio ku mester di prensa pa notifiká e pueblo pa evakuá, kòrda ku e ta un training. I pa nos tambe e training ta bisa ku den tantu minüt nos mester evakuá, polis mester evakuá, brandweer mester yuda evakuá. Pero mirando e minütnan ku nos tin, bida di hende ta importante, nos tin ku evakuá i via prensa. I p'esei p'e aña aki nos a trese boso aden pasobra boso ta forma un parti krusial den e training di dia 21. Kon boso ta informá despues ku Meteo saka su boletinnan pasobra e boletinnan si ta sali solamente ta sali ku un training ariba nan skirbi. Tur e full e training ta bai mene ke ta pasa den senarionan real. Pa e senario kinanan ku despues ta Cats bin bek zuidkant di Aruba, pa e ora ke ke dal Aruba ta net den e peak hour. I si nos tur sa nos situashon di Aruba, nos tin dos isla pa zuid di Aruba ku ta aktivo turistikamente. Nos bestuurskantoor ta front lama. Dilanti di dje hopi auto ke men nos por imagina kiko ta e konsekuensia. Partido mep a presenta nan kandidato nobo awe na prensa y Aruba henter. Ta trata aki di Arthur Vallejo, kende ta join e partido gel den e siguiente elekshon di september proximo. Mi focus ta bai ta hopi den area di salud. Mi ta wak cu salud mester di hopi mehoria, mester di profesionalnan hoben involucra, mester di plannan diferente, forma creativo pa aborda e diferente dificultadnan cu nos ta presenta cu nan tur dia na Aruba, cu mi ta sigur nos tur ta sinti nan. Pa nos ta importante hopi aspecto. Tin par di punto clave cu nos lo ke enfoca riba dje. Por ehempel, nos ta hopi basa riba un sistema curativo en bes di un sistema preventivo. Nos sa cu den un sistema preventivo nos lo por logra scapa hopi placa cu ta bay worde funneled of bay pa den atencion Pa hendenan ku por ta ya ta sufri di un enfermedat króniko, por ehèmpel, dor ku no a pasa den un pre-screening, den un parti preventivo òf un sistema preventivo. Nos médikonan graduá den region ta hunga un un papel importante den nos vishon. Aruba mester di nan, nos mester di nan. Nos ke inbolukrá nan direktamente den e parti di nos vishon. Nan ta un papel clave. So esaki ta e oportunidad cu e mediconan profesional hoben studia den region por tuma, nan famianan tambe por tuma pa wak finalmente e problema grandi cu a haya 11,000 firma wordo resolvi. Un aspecto tambe hopi importante ta e parti di inspeccion di medicamento. Nos ta hayando hopi problema cu medicamentonan actualmente. E medicamentonan generico, mi no ta bisa nan cu nan ta malo, absolutamente no, pero nos mester tin sikiera laboratorionan quimico cu lo por duna nos e posibilidad pa evalua si, por ehempel, den un pastilla di acetaminofén si tin 500 miligram y no tin 200 miligram, por ehempel, cosnan basico cu tur pais merece. Otro aspecto importante di e parti di e campaña ta e voto latino. Ami, Arthur Vallejo, ta bin di un famia orguyosamente mitá latino, banda di mi tata, i orguyosamente mitá rubiano, banda di mi mama. Esaki ta Esaki ta un muestra fiel ku integrashon den komunidat sí ta posibel i nos mester traha hunto, nos mester traha uní. Mi ta pidi E latinonan pa vota uní, esaki ta boso oportunidat. Segun mi esaki ta un momento histórico den mep ku nos por tin un representashon latino direkto ku nos por ekspresá i nos por ofresé boso vos i voto. Nos ta bai kumpli un rato asina ku nos kasnan komersial. Aki rato Greg Cruz ta presentá bo Power Sports. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect, and the quality you deserve. for great savings. A perfectly balanced lager recognized in 192 countries around the world. And we make sure by sending samples from all the breweries back to the Netherlands to taste. Really? You send every sample back? And it tastes the same everywhere. From Sydney to Santiago? From Cape Town to Chicago. From Kilimanjaro to Kalamazoo. From Tokyo to Toronto. From Panama City to New York City. Hey, Willie. Mm. From Tokyo to... Toronto. We said that already. There's more behind the star. Deseando bo un bon y feliz anochi y a la vez un bon siman. Esaki ta informe deportivo pa awe. Pelea den futbol division di honor unda hungador di Caravel ta agredi refri y ref di liña esta linesman ta bin bringa bek. Evan Net a cay venci den su pelea di MMA na Italia. Tinashe Serraus cu su ekipo di bowling a bole clasifica pa Inter-College Team Championship na Merca. Team Kingdom ta perde djadumingo kontra di Hapon i ta gana awe Israel ku e skor dramátiko di 12 pa dos. Awo mi ta bai konta bo. Den un partido di futbòl di divishon di honor entre Bubali ku Caravel ta sosodé un insidente lamentable ora ku rèfi ta fluit un infrakshon na promé instante mesora ta kambia esaki i segun vershonnan ta hasi ku hungador di Caravel su fius ta bula i ta dal rèfi ku bala pa despues agredié. Keeper di Caravel tambe ta bin tira sla riba refi ora ku tur kos a kere, ku tur kos a kaba. Lightsman tambe ta bula den, tambe ta tira sla i ta hasi ku e kos a bira un free for all i ku e partido mester a wòrdu posponí òf kanselá. Den e kaso aki anos di Power Sport sigur lo buska vershon tantu di Caravel, tantu komo di refrinan i den siman nos trese esaki pa bo pasobra mirando ku loke a pasa no ta bunito pa nos futbòl aki na Aruba. Un kos ta sigur, tiramenti sla den partido di divishon di honor entre Bubali ku Caravel unda ku hungador di Bubali, sorry, hungador di Caravel ta tira sla riba refri. Evan Nett no ta logra gana su pelea di MMA djasabra anochi na Roma, Italia. Evan ta hasi un fout chikito i no ta mantene su guardia na ariba i esaki ta hasi tambe ku e ta perde e pelea. Di aki banda Power News, Power Sports, nos ta sumamente orguyoso di bo Evan. Bo bai representa Aruba y semper como un bon MMA'er y como un bon brigador bo ta mantene e nomber di Aruba na halto. Jammer cu un pifia chikito ta haci cu e ta costa bo bo pelea, pero nos tin sigur cu bo lo bin bek. Un pabien tambe sigur na Team Evan completo, Team Net completo, cual a bai haci e evento aki uno grandi y alabes nan a ser conoci cu Aruba tin bringador di MMA tambe. Tishana Serous y su ekipo di bowling a bolbe clasifica pa Inter-College Gate Team Championship na Baton Rouge, Louisiana. Sigur cu un otro logro mas pa Tishiana, e bolichera di Aruba, y su ekipo di aki banda Power Sport Power News su clase di pabien y exito awor cu bo sa clasifica pa loke ta trata Inter-Gate Team Championship. Pa loke ta noticia deportivo internacional, Team Kingdom djadumingo ta perde nan partido contra di Japon den extra inning cu e score di 8-6. Team Kingdom despues di tabata perdi trempan den e partido a lucha bin bek y asina tambe ta logra empata e partido y ta forsa extra inning pero ta perde nan prome partido di e siguiente buelta. Awe Team Kingdom a haci un cambio den nan starting line-up pa enfrenta Israel y ta haci cu esey a soluciona e problema tambe parce. Shaun Zarga a start entre otro tras di plato y ta haci cu el a conecta dos batazo grandi tambe pa Team Kingdom y ta haci cu. Automaticamente, facilmente nan ta gana cu e score di 12 pa 2. Y djaranson ta bay topa Cuba, asina ta Aruba completo den gara di Team Kingdom pa loke ta trata World Baseball Classic 2017. Un pabien awe nan a gana cu e score di 12 pa 2 riba Israel y djaranson awo ta bay topa Cuba. Esaki ta tur tambe pa loke ta trata deporte awe nochi. Ami ta Greg Cruz y esaki ta Power Sports. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect, and the quality you deserve. See the Do It Members flyer for great savings. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Preview. Nos ta den e siman di celebracion di nos himno y bandera. En conexion cu esey Robert Maduro di e Comision Celebracion Dianan Nacional ta informa di e calender di eventonan pa e siman aki. Pa loke ta regardá dieseis di mart, dia dieseis, lo tin e seremonia protokolar na Monumento diesocho di mart. Nos sa ku Monumento diesocho di mart ta unda ku ta karga e 2147 firmanan di e firmantenan e tempu ku na aña diesnuebe kuarenta i ocho a entregá un moshon pa separashon. Ta kaminda tur kos a kuminsá i despues nos estadistanan ku a sigui ku e lucha kada un riba nan manera ku na aña diesnuebe ochenta i seis a bin kulminá den nos Status Apart. I e aktividat aki lo kuminsá pa seis or dja tardi kaminda krans lo wòrdu butá dor di Gobièrnu di Aruba, Parlamento di Aruba, famianan di Shon A. Eman i tambe e Fundashon diesocho di mart. I akinan nos por bisa tòg ta un anochi sumamente bunita i un tiki solèm kaminda ku e familiaresnan i e pueblo lo lo mira kon ta duna e honor na e 2147 firmantenan aki por medio di un buni un bela ku ta wòrdu sendí pa kada un di nan. riba e anochi aki. Nos tin algun firmante ainda na bida y famia di e firmantenan. Nos no nos no por bo bisa sa di tur, anke cu tin un registracion si tin un buki, pero nos djakinan mi kier haci un invitacion pa si bo ta familiar di un of otro firmante di e 2147 firma, nos ta haci invitacion pa bo ta presente e anochi aki ariba e Plaza Monumento 18 Mart. Dia 17 di mart ta un dia hopi special pasobra aki nos ta bisa nos ta corona e enfoke caminda Aruba tin e ban bisa nos yama e no solamente e suerte pero nos tin e dicha di tin e compositor di nos himno nacional un di e compositornan di nos himno nacional na bida cu ta Padu Lampe. Padu un plaza grandi ta wordo duna na su honor. Esaki ta net situa net di tras di Cocolishi, tras di Bestuurskantoor. E ta un plaza cu a ser diseña specialmente pa honra e balor historico y e balor cultural cu e tres autornan ki di nos himno nacional tin, tanto señor Padu Lampe, señor Rufo Wever y señor Leo Boy. E anochi aki lo tin presentacion di un orkesta cu artistanan local Bou direccion di señor Carlos Beslep, un orkesta completamente bibo, grandi. Y lo rindi e homenahe tambe cu cancionnan y composicionnan di tanto Padu y Rufo y Lio. E e e anochi aki tambe tin nos tin e grato sorpresa di tin e Presentacion di un recital di un dje pianistanan famoso mundialmente reconoci, un argentinero, señor Raúl Di Blasio. Señor Di Blasio ta un artista hopi grandi cu a core mundo enter cu su musica, e un pianista, y akinan e lo interpreta hunto cu e orkesta un recital Papadu na su honor. Nos ta invita pueblo di Aruba pa bin, ta oportunidad bo por mira Raúl Di Blasio personalmente y no ta cobra, ta gratis, ke men ban yena e plaza e dia nochi pa nos por mira e recital aki. Den e ultimo dianan a tende parlamentarionan di oposicion ta trece dilanti cu a laga traha un rapport pa inventarisa e estado di cada school y ta bisa cu gobierno no a haci nada cu nos enseñansa. Parlamentario Norman Roos di su banda ta splica kico tur a wordo haci den e area aki. Na 2009 pueblo a scoge pa un gobierno di y pa pueblo cu si ta traha pa y cu pueblo. Nan a lubida cu prome cu gobierno nobo aki a sinta, na 2009, enseñansa a wordo lubida y nan no kier a tende di e maestronan. Nan a lubida ariba e scolnan. Scolnan tabata den mal estado cu bentananan y portanan na werki. Durante ocho aña largo di nan gobernacion, nan no a worry ni sikiera pa verf e scolnan. Nan tabata cera porta pa e maestronan pa nan no wak nan ni scucha nan. E maestronan mester a subi caya hunto cu polisnan, bomberonan y ambtenaarnan pa purba haya nan oido. Ni asina. Ta secuestra mester a secuestra nan pa nan por a sinta na mesa pa asina logra haya nan indexering. Pero manera nan ta bisa, penadó no sa pena largu. Durante eleccion di 2009, pueblo a core cu nan na mal ordo. Avp a gana eleccion cu 12 asiento contra ocho asiento di mep y un asiento di PDR e tempo ey. E pueblo a scoge pa un gobierno di y pa pueblo cu si ta bay traha pa y cu pueblo. Durante e prome tres aña y mey di gabinete Mike Eman I, Minister di Enseñansa di e tempo ey, señor Arthur Dowers, a zorg pa mas cu 30 scol a wordo drecha of a wordo renoba of a wordo geverf. Dominicus College a wordo completamente renoba despues di masha hopi aña. Awor aki e ta un hoya di edificio. La Salle College ta otro scol cu a wordo completamente renoba. Sint Anna School na Noord ta otro hoya di scol despues cu el a wordo renoba. Dos otro scolnan cu tambe a wordo renoba completo ta Abraham de Veer School y Colegio Cristo Rey. Tur shete scolnan aki ta representa un inversion di mas cu 18 miyon florin. Otro scolnan a wordo geverf, a haya bentananan y portanan nobo y a haya plafondnan nobo tambe. Ta scolnan cu tabata tin mas cu 10, 20 y te hasta mas cu 30 aña sin cu a wordo geverf of drecha. Esaki ta representa un inversion di 1 miyon florin. A inverti tambe den omheining pa e scolnan. Un total di 11 scol a haya omheining of omheining nobo. Esey ta un inversion di mas cu 2 miyon florin. En total di inversion den edificionan di scol durante gabinete Mike Eman I ta mas cu 24 miyon florin. Akinan nos ta wak cu hopi placa a wordo inverti den nos scolnan. Esey tambe tabata un dje motibonan cu pueblo a bolbe bota masalmente pa partido avp, esta 13, 7, 1 na 2013. Nos ta pasa pa algun bon mensahe comercial ora nos bolbe nos seccion di noticia internacional. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect, and the quality you deserve. See the Do It Members flyer for great savings. Heineken has served in 192 countries. It's world famous. Like me. Where? Look. It happens all the time. He's, he's, he's ready. Oh. Antonio Banderas! it's Antonio Banderas from the movies. Enjoyed in 192 countries. There's more behind the star. Segun Nacionnan Uni, nos ta sufriendo e crisis humanitario mas grandi di full historia. 20 miyon hende ta muriendo di hamber y 1.4 miyon mucha ta enfrentando morto inminente. Ban wak e video. Hendenan na Zuid Sudan ta comiendo mata pa sobrevivi, te ora ayudo yega via helicopter. Un mama di 9 ta struggle pa alimenta su muchanan. Actualmente nos no tin cuminda y full famia ta depende ariba waterlely y dadelpalm. E World Food Program ta mandando teamnan di respuesta rapido na Zuid Sudan y nan ta yamando pa e mesun motibo na otro paisnan cu ta den risico di uithongering. Yemen, 462 mil mucha ta sufriendo di desnutricion. Somalia, 270 mil mucha ta sufriendo di desnutricion. Nigeria, 450 mil mucha ta sufriendo di desnutricion. Zuid Sudan, 270 mil mucha ta sufriendo di desnutricion. Ta wordo spera cu e desnutricion lo bira pio cu e uithongering y esakinan ta artificial. Conflicto den e cuater paisnan aki ta causando agricultornan pa abandona nan teranan. Nos no tin suficiente cuminda, nos ta den guera y nos tin hopi problema na nos pais. Na 2011, mas di 100 mil mucha a muri di hamber den e área ku ta wòrdu yamá e Kacho di Afrika. Mundo lo djis keda wak? Televidente, esaki tabata tur pa awe 3 di mart. Felis djaluna, bon komienso di siman na kada un di boso Aruba, Bonaire, Kòrsou i esnan siguiendo nos online. Te mañana den otro edishon di Power News. Ami ta Julissa Margarita. Kuida bo kurpa, kuida esun banda di bo tambe i perkurá pa semper bo ta riba kaminda korekto. Te otro biaha.